filmuje? Filmuje, czerwone miga i jedzie droga. Czy tu jest dla pasażera lusterko? Jest. Jakby się rozmazało to, żeby sprawdzić. Tu będziesz liczyć, ja ci będę mówić Takie tak. tempo nam odpowiada, Ewuś? ci będę Beczka z której strony? Moja, beczka moja. To jak to było twoja beczka? To tu. Nie, moja beczka ma być z tej strony. No. Rozumiesz, beczka moja to ten kamień na Tak, przykład. no, beczka moja to ten kamień. No i wtedy wziął. Idziemy. O. Nie, to jest... No często 100 takich zaliczyć, żeby Dobra, się połapać. wywróć ten, jedziemy. Cicho, dobra. Krótkie Uwaga. biegi. Lewa. Czyli gdzie tu trafić? Tu. Lewa, tak, tu. Objazd całego budynku. Dziura będzie. Teraz Między pachołkami. Między pachołkami. Lewa. Prawa. Prawa kółko. Prawa kółko. Gdzie on jest? Tu. I na metę, nie na start. Tutaj? Tu w lewo. Jeden 12,69, dobry czas. Może być? Może A być. najbardziej, że się nie pogubiłeś Tak. pomiędzy pachołkami. Lewa. Lewa. Dobra, bo ja to pomału, wiesz? Nie mam odwagi. Okej. Prawa. Prawa 90. Prawa 90. Prawa? Lewa, prawa tu. I z powrotem. Zakręcamy Tak, tu. zawracamy lewą do tyłu i prosto w górę. Walimy do końca. Łuk na lewo. Lewo 90. Wracamy Tutaj, w w lewo. lewo, przed tak, trójkątem tu. W prawo I do przodu. i koniec, tak, meta. Okay. Minuta 17,90. Okej, Zaproszę. Cool. Proszę bardzo. Słucham? Do tyłu troszkę mamy. Mhm. Dookoła. Jeszcze troszkę do tyłu. Okej, jedynkę. Mamy.
Pachołek lewa, 2 pachołki prawa, wyspa od lewej 180 okrążona, 2 pachołki z prawej, pachołek z lewej okrążony do góry, jazda, przejazd między od lewej, na prawo 90, prawo 90, prosta do końca. No ładnie. Tak? Zmieściłyśmy się i trasy nie... Bez straty, nie? No, fajnie! Dziękujemy. Super! Już się uczymy, jak pisać instrukcję, to już nam lepiej wychodzi. Dobra, pachołek i między. Mhm. Pachołek między do góry. Lewa. Bum bum. Teraz w środek. Lewa i w środek. I w lewo, Prawa. prawo teraz. Bum bum. Do końca. Prosta do końca. Do końca. I w środek teraz. W środek. Tak, to już będzie zjazd. Bum bum. W środek. Pachołek z prawej. Koniec. I voilà. Karta. Idziesz tu pan? Już. Pachołek, prawe kółko. Chyba, że to duży. Prawe kółko. Prosto. Prawe Prawe kółko. Tak. I teraz do dołu. W dół. Prawe kółko. Pachołek, prawe kółko. Teraz lampa z prawej. Lampa z prawej. I do mety już. Tu. Dokumenty najpierw, a teraz kaski. Tak, jak zwykle. Ja zdejmę. A ja mu nie muszę otwierać, Jest tak potrzebna zdjęłam. moja rączka. Absolutnie. Udało się zdjąć bez otwierania. Dziękujemy. No to czekaj. 5, 4, 3, 2, 1. Prosto. Pachołek z prawej. To bardzo ostro jest, uważaj. Prosto. 2 pachołki z prawej. Z powrotem w dół. Pachołek z lewej Z teraz. lewej. Z lewej. Kółko, tak? Kółko. Kółko, pełne kółko. Pełne kółko. I powrót do mety. Na wprost. Na wprost? Na prostu. Przejechałam. Merde. 33, 51. Zaraz. Kartkę, tak? Super. 5, 4, 3, 2, 1, start. Między z prawej. Między z lewej. I teraz Tak. wyspa. Prawo łuk wyspa. I teraz W lewo, w dół do przedostatniego pachołka. Pachołek w którego? lewo, w lewo. Przedostatni w lewo. ten. W górę. Pachołek po prawej. Wyspa w lewo. Pachołek po prawej, wyspa w lewo. A teraz z lewej w kółko. dół. Tak, w dół kółko z lewej. Tu. I gdzie zjeżdżam? Tu. Karta.
papiery. Mapkę. A mapkę, proszę. Dobra. Start. W prawo 180. W prawo 180. Bum, bum. Które ty mam je brać? Nie wiem. O tak. No, Tak, dobrze? chyba tak, no bo miało być. Dalej? Mów mi. Lewa 180, w prawo 180. Mów mi. Bum, bum. I w prawo 90 za bum, bum. Lewa 90. A teraz? W prawo i do mety. I z głowy. Karteczkę. Kaski tam, a dla Aha, mnie... padł. No. Bardzo wolno. Piękne auto 150 poleciało. Proszę. Miły uśmiech do kamery, jak zdrówko. Dzień dobry. Ja już na 2 Red Bullach. Nie ma to. Dzień dobry. Dobry. A jak kolega? 150 czy jak głowa? Nie ma ten? On ma w ogóle coś z głową, ale będzie żył. Nie, bo jak się tak trzepnie to kręgi tutaj, mogą się odezwać, bo wszystko okej? A to mój malutki bez nosa.